Whaatalofa mo whalofa i le tāpua i ngā Samoa. Mai lava i ona Taitai, se ia pa ia le lautele o lo tātou atunu. Le suafa manu malo o Yesu Toetu. Whaatalofa i le tāpua i ngā le tamao le puleanga. Le vasenga o le awo si taulanga le au no fovoto. Ai ale nu whantua tua o le tua. O maia. Si o tātou whao lolo ma au i le tua o manu. Whātangisia foi. Lona anga le lei whao wau. A o tātou iai le wholaunga o le nei tausanga. Tātou sisi ai le fua o le manu malo Jesu Keriso o le whailonga o le kolusi. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou titalo i le anganga pa ia Afioga maia. Le nei Sauniga o le a tātou whaia. Ina ia titala la utou whaafonga ma le tātou whaalongo. Whaamala malamaina o tātou waai. Ma ia tātou langona le whetalai mai o le atua ia na Afioga soifua. E tā oso ai la tātou whai ngā malanga. A nganga pa i ae, a whio mai e whātumu loto o auna, a tutu e lafi o loa lofa. Au ina mai lua nganga na te whaolaina i mātou, whāwhau mea uma o le lalolanga. I lea tu ae, ia e o ina loto o auna i le malamalama ma le nganga pa ia. Ia lofo mai ate i mātou so mātou maua se poto mai le lava nganga. Male fia fia i lau soso ani mai, ono Yesu Keriso lo mātou wali. Amene. Se o tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Ia whatasi le ali mautou. O le wholofolanga o le tala le leia le ali, mai le vangalia pa ia Ioane. Matau poe ono, tolu se furu ma le lima i le wha se furu. O le matua, o le nei fo i le fina ngalo o le tamā, ia maua le ola e whaavau e i lato uma o e wa ai i le atali. Wa whetala i atu Yesu i ate i latou, o au nei le areto o le ola o le sau i ate au, e le fia ai lava ia, o le whātua tua fo i ate au,
e le toe fia inu lava ia. A ua uwhai atu ia te autou. Ua autou vaa ai mai ia te au. Ai tau te lei whaatua tua mai lava. O i lato uma ua fo ina mai ia te au ele tamaa. E o mai i lato ia te au. O ia fo i sau ia te au. O te le tulia lava i fafo. A wau te le ia ruifo mai le langi e whailo u lava loto. A o le fina ngalo o le ua au ina mai au. O le nei fo i le fina ngalo o le tamaa o le ua au ina mai au. Ia le ma umau lava se tasi ua ia fo ina mai ia te au. A ia o toe whaatuina o ia i le aso ngā taanga. O le nei fo i le fina ngalo o le ua au ina mai au. Ia maua le ola e whaamavau i lato uma. O e wa ai i le atali. Ma whaatua tua i a te ia. O te toe whaatuina fo i lato i le aso ngā taanga. O le tala le lei ale ali i. O le nei fo i le fina ngalo o le tamaa. Ia maua le ola e whaamavau i lato uma. O e wa ai i le atali. Whai mai a whailoai a inga o Samoa. O na tāpena ina leo ni whaaloalo. Ai a mahea o na tāpena ina whaaloalo. Whai mai o le tū ma le anga le atunu u. Ua le ngata ina fola fola. A e wha manusina. E mafua ai se ao na wha manusina. A ngao se whaaloalo ua tautupu. O se whaaloalo ua tautamani. A o se whaaloalo ua maualunga. Samoa ma le tāpua inga e maise o le Ekalesia ma le puleanga. O le tolu ai nei o vai aso mai lava ai. I le tae ao sengi na usuai ai Maria le Makitala. Ma Maria le tina o Iakopo e asi le tunga mau. Maua lale maua ai Yesu i tonu. Lea se ia taunu mai le so. O lo wha manusina lava e le au kerisiano. O lo fola pea ma wha manusina e le Ekalesia. Le Yesu manu malo. Le Yesu Toetu. O le whaaloalo ua maualunga le atua. O le whaaloalo ua tautupu ma tautamali. Ale ana ia au maia ia alo na alo e totasi. E leo se whaaloalo ua nao se ainga. E leo se whaaloalo ua nao se tangata. Ua leo se whaaloalo ua nao se atunu. A o le whaaloalo ua o ai le lalolangi. Po o le a le ngangana. O le a le lanu. Pe te whaatua tua, pe te le whaatua tua. A o le whaaloalo a le atua ua au mai atoa. O lona lava lea soifua e ala mai I lona alo. A lea tātou te iai ngalu o le Toetu. A o a mai lau savalinga. O e fola e ama wha manusina le Toetu manu malo keriso. O e fola e a I lo wainga o lau whanau o lau Ekalesia ma lo tātou watunu le whaaloalo lea le atua. Whai maina whesilingia I lantou na o na muli I a Yesu.
A wasa whaia Yesu wawenga. Na whaamalolo I mai na whawhanga fo ia I lantou. Ai le I mawhaia I lantou o na muli na lantou la ngona le whaaloalo le atua. Ma se I whaamanusina I tangata. Le ala leo le tali a Yesu le motu o tangata. O a unei o le areto. O le sau ia te au e maua e ia le ola e whaavavau. Le Ekalesia o lo tātou lea whaatuatuanga. O le whatu lea ma le ute lea a o le o ngā tonu lea o le whaatuatuanga o le Ekalesia. Le taulanga ofo lea le atua. Le whaaloalo lea le atua. Le aua au mai ailo na alofa e le whaatua oia mo oe mau mai tātou. Me lean whetala iei le atua. O le whaalongo I le atali ua whaalongo fo I atea. Ai whai mai matua o le tala le lei o le nei aso. O le nei fo I le fina ngalo o le tama. Ia maua le ola e whaavavau I lato uma. O e va ai I le atali. A le whaaloalo lea le atua. Lo tātou matu pala lea na o si taulanga ai le atua. Lea tātou te whaamanusina lo na manu maloa ia I le koluse. Na wao ia ai le ngutu o le tuunga mau a e tongo ma lama I le ke liso Toetu. Le taula inga lea o le tātou sāwalinga, tātou te le o pongisa. A whai ua whaaloalo mai le atua ia te oe mau, o le a ea sa tātari. Whai mai Yesu o le whaatua tua I le areto na sau mai le lang. Ma muli ia te ia. E maua e ia le ola e whaavawa. O le whiau fo I le amo le tātou atunu Samoa. A o se tau longo o le tala le lei mo le tātou puleanga. O tātou fola I le neiva I tau le manu malo ke riso. Ma tātou whaamanusina le whaaloalo ua maualunga. O le whaaloalo ua tau tupu, o le whaaloalo ua tau tamali. A le atua soifua mo oe maa. Tātou wō lea e tau manuo. Lou whaiva wha perfeta, ma lou whaiva wha perfeta, o I tātou o tangata e fola le malo le atua. Ia alo whamai le atua I lana upu fola. Ina ia ngoto I o tau whina ngalo ma o tātou loto e tā pena I pea I tātou. A wā tātou te vai pea. Ai a tātou le te pataulai le whaaloalo le atua na au mai a te oe mau. E le mawhai o na maualo tātou malo si anga. Tātou manatua le whautua te talo o Maria. O le na muli tai lava I puapua ngā o lona alo se ia tau alunga lava I lona maliu ma lona Toetu. E le I solo muli lava le tau singa le tina pa ia. Whapena fo I ona surufai iai o le Ekalesia. Ia e manatu. O e le tau pou si le angalof. O e na lātou surufai atu I ate oe. Whātonga atu I lau pui mai ma lau soso ani mai. O le mea leo sau ai fo iau ma loo loto malos. Loo whalangolango I ate oe tau pou no mātou tina. O au ne o le tangata ngasala o suru atu I o au u te nofo ma ai oi o ruma. Au ane e tea oe mai e tau talonga uma o le tina o le atua. Ie alo whamai e whaafonga mai. Amene. Fina ngalo po iau Yesu o siri lo wanga malu. Maria pa iai ua leisa ua ngasala I lo whaato atupu. Iosefo pa iai. Falaniko Savelio pa iai. Ekalesia pa iai Yesu le tama mea. Petelo Sanele pa iai lo tātou surufanga. Te visoe mātou te ifo ma whaafta iatu ia te oe.
Ke visoe mātou te ifo mo whaawatai atu ia te oe. Ke visoe mātou te ifo mo whaawatai atu ia te oe. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia.